Xin kính chào cộng đoàn. Kính thưa cộng đoàn, chiều thứ Bảy lại đến, mỗi người chúng ta chạy đến với Mẹ, Mẹ hằng cứu giúp, để cùng với Mẹ tạ ơn Chúa vì biết bao ơn lành Chúa đã ban cho chúng ta qua sự chuyển cầu của Mẹ. Mỗi chiều thứ Bảy, chúng ta đến với Mẹ. Ánh mắt Mẹ luôn dõi nhìn chúng ta. Hai bàn tay của Mẹ đang dang ra ôm lấy từng người chúng ta vào lòng như Chúa Giêsu trên tay của Mẹ. Với tâm tình con thảo của Mẹ, giờ đây mỗi người chúng ta hãy dâng lên Mẹ tất cả tâm tình và ước muốn của chúng ta trong giờ hành hương này, để Mẹ dâng lên Thiên Chúa và xin Chúa ban ơn và chúc lành cho từng người chúng ta. Với tâm tình ấy, chiều hôm nay mời cộng đoàn cùng chiêm ngắm Mẹ với tước hiệu Đức Trinh Nữ Maria là đền thờ của Chúa. Ơ ơi yă amĭ ama, nŏng ayŏng adơi, adơi amai adơi ayŏng, kơ ƀing čơđai mơmuai kiăng khăp. Blăm hrơi năm gru yơh, rĭm čô ƀing ta đuaĭ tơki rai hăng amĭ, amĭ hơnơ̆ng gum djru nanao. Mŭt hrŏm hăng amĭ bơni Khua Yang Adai, yua lu bưng Khua Adai tŭ bă klaih brơi kơ ƀing ta. Mơ̆ng amĭ iâu laĭ brơi. Rĭm blăm hrơi năm ƀing ta rai hăng amĭ. Mơta amĭ lăng pơñen rĭm čô ƀing ta. Tơngan amĭ kiăng wăl rĭm čô ƀing ta amăng tian amĭ, kar Yêsu Khua amăng tơngan amĭ. Mơ̆ng pran khăp ƀu yang kơ amĭ, mông anai rĭm čô ƀing ta pơyơr abih tơlơi hơdip, tơnap blung lăng, yua yăm dŏm ruă, pơjao amĭ, kiăng amĭ pơyơr hăng Khua Yang Adai. Hăng rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ hăng brơi ƀing ta bưng ai Ñu. Mơ̆ng pran khăp anŭn, blăm anai rơkâo khul lăng yôm anăn amĭ Maria. Pô kra hơčih Maria jing sang jơnum kơ Khua Adai. Tui anŭn, mông anai ƀing ta kwưh rơkâo Khua Yang Adai brơi Jua Adai tŭ bă klaih bưng ai Ñu dŏ rĭm čô kơ ƀing ta. Rai, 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 ơ Jua Adai. Rai, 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 ơ Jua Kristô. Rai pơplih phrâo rŏng lŏn tơnah. Rai pơplih phrâo pran jua ƀing gơmơi. Rai pơtô brơi gơmơi thâo krăn Ama Adai, thâo Pô pơklaih, thâo Yêsu Kristô Khua gơmơi. Lạy Thánh Khí của Đức Chúa Trời, lạy Thánh Khí của chính Ngôi Lời, xin Ngài hãy đến canh tân trần gian, xin Ngài hãy đến canh tân lòng con. Lạy Thiên Chúa là Cha đầy lòng thương xót. Chúa vì yêu thương nhân loại đang chìm sâu trong tội lỗi và sự chết, Chúa đã sai Con một yêu dấu xuống trần gian, làm người nơi cung lòng của mẹ Maria, để rồi chịu nạn, chịu chết và sống lại, để cho chúng con được làm con Chúa qua bí tích thánh tẩy. Xin cho mỗi người chúng con được ơn đổi mới luôn luôn, để chúng con xứng đáng trở thành những đền thờ thiêng liêng cho Ba Ngôi Thiên Chúa ngự. Nhờ đó, chúng con đủ sức mạnh dạn ra đi loan báo tin mừng hồng ân cứu độ của Chúa đến cho mọi người. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Mời cộng đoàn lắng nghe lời Chúa. Lời Chúa trong sách Khải Huyền. Bấy giờ tôi thấy một trời mới, một đất mới, vì trời cũ, đất cũ đã qua đi và biển cũng không còn nữa. Và tôi thấy thành thánh là Giê-ru-sa-lem mới xuống từ trời, từ nơi Thiên Chúa, được chuẩn bị như tân nương trang điểm đón tân lang. Rồi tôi nghe từ ngai có tiếng hô to: Đây là nhà tạm, Thiên Chúa ở cùng nhân loại. Người sẽ cư ngụ cùng với họ. Họ sẽ là dân của Người, còn chính Người sẽ là Thiên Chúa ở cùng họ. Người sẽ lau sạch nước mắt họ, sẽ không còn sự chết, cũng chẳng còn tang tóc, kêu than và đau khổ nữa, vì những điều cũ đã qua đi. Đấng ngự trên ngai phán: Này đây, ta làm mới mọi sự. Rồi Người phán: Hãy viết, đây là những lời đáng tin cậy và chân thật. Laih anŭn kâo ƀuh rơngit phrâo, lŏn phrâo, kơyua dah rơngit hlâo hăng lŏn hlâo rơgao laih, hăng ia rơsĭ ƀu dŏ dơ̆ng tah. Kâo ƀuh laih kơđông mơyang Yêrusalem phrâo trŭn rai mơ̆ng adai, mơ̆ng Khua Yang Adai, pơkrăp kar sa čô hơdŭ phrâo pơhrup kơ ung ñu. Hăng kâo hmư̆ hiăp kơtang tơbiă mơ̆ng krê laĭ: Anai sang abăn Khua Yang Adai hăng mơnuih, Ñu dŏ tôm gơñu, hăng gơñu amra jing khul ană plơi pla Ñu. Hăng Ñu, Khua Yang Adai dŏ tôm, gơñu amra jing Khua Yang Adai gơñu. Ñu amra uă ia mơta gơñu. Ƀu hmâo tơlơi djai dơ̆ng tah, čŏk hia, ul pơkrâo, hăng ruă nuă ƀu hmâo dơ̆ng tah, kơyua dah dŭm tơlơi hmâo rơgao laih. Hăng pô dŏ ƀơi grê laĭ: Anai kâo pơjing phrâo djŏp mơta. Ñu laĭ dơ̆ng: Čih bĕ, anŭn hiăp hơĭn hăng sĭt biă. Xin mời cộng đoàn ngồi. Kính thưa cộng đoàn, trong hành trình của Cựu Ước, Thiên Chúa đã kết ước với con người qua ông Môi-se, qua 10 điều răn được khắc ghi trên hai bia đá, được đặt trong nhà tạm ở giữa dân riêng của Người. Đối với hành trình của Tân Ước, Thiên Chúa đã ký kết với dân Người qua Con một yêu dấu của Người là Đức Giêsu Kitô. Đức Giêsu đã đến làm người trong cung lòng của mẹ Maria. Mẹ Maria trở thành đền thờ bằng xương bằng thịt để cho Ngôi Hai Thiên Chúa đến trở thành con người nơi cung lòng của mẹ. Mẹ đã cưu mang, sinh dưỡng Con Thiên Chúa và đồng hành với Con cho đến hơi thở cuối cùng trên thập giá. Mỗi người chúng ta cũng trở thành những đền thờ sống động để Con Thiên Chúa ngự vào. Mỗi khi đi tham dự thánh lễ và rước Chúa vào lòng, Chúa trở thành xương, thành thịt trong ta. Mẹ ơi, mẹ đón nhận Chúa với tất cả linh hồn và thể xác trinh nguyên của mẹ. Còn chúng con cũng đón nhận Chúa, nhưng chưa để cho Chúa làm chủ cuộc đời của chúng con. Xin mẹ hãy giúp chúng con mỗi khi tham dự thánh lễ, biết đón nhận Chúa với cả tâm hồn và thân xác như mẹ, để Chúa làm chủ cuộc đời chúng con như mẹ, để chúng con biết sống trở thành những chứng nhân của tình yêu Chúa cho anh chị em chúng con. Xin mẹ hãy giúp chúng con. Ơ ơi yă, amĭ ama, met nong ayŏng adơi, adơi amai adơi ayŏng, kơ ƀing čơđai mơmuai kiăng khăp. Amăng kôl kă đưm, Khua Adai ăt ngă ƀuăn hăng mơnuih mơnam, hăng ơi Môsê. Pơsĭt amăng 10 tơlơi phiăn čih amăng dua boh pơtâo. Pioh amăng sang abăn, pioh tŏng krah khul Israel ană khăp ƀu iăng. Amăng kôl kă phrâo, Khua Adai pơsĭt ƀuăn hăng mơnuih mơnam mơ̆ng sa čô ană khăp ƀu iăng, jing Yêsu Kristô Khua. Yêsu Kristô Khua run rai jing ană mơnuih ƀơi tian amĭ Maria. Amĭ Maria jing sang jơnum phŭn brơi ană Khua Adai jing mơnuih dŏ. Amĭ pi tian tơkiăng hăng čem rông hăng rơbat hrŏm hăng ană Khua Adai truh pơluč ƀơi lŏn tơnah. Rĭm čô ƀing ta jing anih brơi ană Khua Adai dŏ. Mơ̆ng rĭm wơ̆t ta mŭt hrŏm hơduah hăng čơkă drơi mơyang Yêsu Kristô Khua. Yêsu Khua jing čơđeh asar amăng ƀing ta. Ơ amĭ, ih čơkă Khua Yang Adai hăng abih tơlơi hơdip amĭ. Gah ƀing gơmơi hmâo čơkă Khua Yang Adai mơ̆n, samơ̆ aka brơi Yêsu Khua ngă Khua abih tơlơi hơdip kơ ƀing gơmơi ôh. Rơkâo amĭ gum ƀing gơmơi thâo čơkă Yêsu Khua ngă khua kar amĭ. Kiăng ƀing gơmơi jing pô hơdip ngă gơ̆ng pran khăp Khua Yang Adai brơi adơi amai adơi ayŏng ƀing gơmơi. Rơkâo amĭ gum djru brơi kơ ƀing gơmơi. Và giờ đây, xin mời cộng đoàn chúng ta cùng đứng để chúng ta dùng lời ca tiếng hát trong kinh mà chính Chúa Giêsu đã dạy và cùng với mẹ để tạ ơn Chúa vì Chúa đã đến làm người nơi mẹ. Và chúng ta tôn vinh Ba Ngôi Thiên Chúa vì chính Ba Ngôi Thiên Chúa đã tác sinh chúng ta trong thần khí của Chúa, nơi bí tích Thánh Thể để trở thành con của Chúa. Ơ Ama Adai, pơmơyang brơi Ană Ih pô, pơtrŭt brơi rơnŭk Ih kiăng, pơgiŏng brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơ glông. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, brơi đu hrơi anai, pap ñai brơi tơlơi soh gơmơi tui gơmơi pap brơi mơ̆n kơ ƀing pô soh hăng gơmơi. Anăm lui gơmơi rơbuh amăng tơlơi lông, song pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat. Ơ Ama bĕ Ih, ơ Maria, pơkơp bơng hiam, Khua Adai dŏ tŭm Ih, pơpŭ bơni kơ Ih, amăng ƀing dăp adai, hăng bơni kơ Yêsu, Ană mơ̆ng tian Ih. Ơ Maria mơyang, Amĭ Khua Yang Adai, iâu laĭ brơi kơ gơmơi đah mơnuih soh sat, tŭ ta anai hăng lơm mông gơmơi či klŏp pran. Amen. Ư-ang kơ Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai, kar lu blung mơ̆n, truh ră anai, truh rơnŭk rơnua hlŏng lar. Amen. Và giờ đây chúng ta cùng với những người tạ ơn mẹ trong tuần qua nhờ mẹ chuyển cầu được ơn lành của Chúa. Ba người xin tạ ơn vì đã thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Hai người xin tạ ơn vì biết vâng theo thánh ý Chúa. Hai người xin tạ ơn vì đã chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Hai người xin tạ ơn vì đã ăn năn trở về cùng Chúa. Một người xin tạ ơn vì đã bền đỗ đến cùng. 15 người xin tạ ơn vì đi đường được bình an. Chín người xin tạ ơn vì đã có công ăn việc làm. Một người xin tạ ơn vì đã đòi được nợ. Tám người xin tạ ơn vì gia đình sum họp hòa thuận thương yêu nhau. Tám người xin tạ ơn vì gia đình được bình an. Hai người xin tạ ơn vì đã được như ý. Hai người xin tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới thi tốt. Chín người xin tạ ơn vì đã khỏi ốm đau bệnh tật. Hai người xin tạ ơn vì đã cầu cho các linh hồn. Hai người xin tạ ơn vì đã thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Hai người xin tạ ơn vì đã được cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Bốn người xin tạ ơn vì bình an trong tâm hồn và cuộc sống. Hai người xin tạ ơn vì sinh nở được bình an. Bốn người xin tạ ơn vì đã có con cái. Và trong tâm của chúng ta, chắc hẳn chúng ta cũng được rất nhiều ơn Mẹ cầu thay nguyện giúp một cách âm thầm trong tuần qua. Giờ đây chúng ta cũng hiệp với những người này để tạ ơn Chúa và cảm ơn Mẹ. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô. Wơ̆t tơčô hlâo anai, mơ̆ng amĭ iâu laĭ brơi čơkă tơlơi bưng. Pă čô bơni yua kơ hơmâo pran đaŏ gưt, gơnang kiăng khăp kơ Khua Yang. Sa čô bơni bưng yua kơ thâo kơhma̱l đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang. Dua čô bơni bưng yua kơ thâo krăn hăng luă gŭ tui pran Khua Yang. Klâo čô bơni bưng yua kơ dŏ kơjăp amăng pran khăp Khua Yang. Dua čô bơni bưng yua kơ thâo pap mơñai, thâo pơhiam pơjŏng djŏp bruă Khua Yang jao brơi. Dua čô bơni bưng yua kơ rơnŭk rơnua amăng pran jua hăng amăng tơlơi hơdip. Klâo čô bơni bưng yua kơ hơmâo bruă ngă. Sa čô bơni bưng yua kơ dưi hơmâo tơlơi djru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnŏng. Dua čô bơni bưng yua kơ sang anŏ thâo hơdip rơmôm, thâo pơkhăp prŏm. Dua čô bơni bưng yua kơ hơmâo ană. Sa čô bơni bưng yua kơ ană bă thâo luă gŭ triăng hơkrăm sang ră brơi rơgơi, đuaĭ đĭ amăng tơlơi pơlong. Sa čô bơni bưng yua kơ gŏp djuai nao pơ ataih dưi glaĭ pơ sang. Klâo čô bơni bưng yua kơ rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơbat. Dua čô bơni bưng yua kơ hơmâo bưng ai pơsuaih brơi jăn hăng pran jua. Sa čô bơni bưng yua kơ djai hiam klă. Sa čô bơni bưng yua kơ pơkom pơdjơ̆ tơlơi hơdip pô kơ Khua Yang. Sa čô bơni bưng yua kơ dưi hơmâo tui pran jua kiăng. Sa čô bơni bưng yua kơ iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă khăp hăng djŏp gŏp djuai rơgao laih lŏn tơnah. Hăng đŭm mơta, ta čơkă bưng wơ̆t tơčô hlâo mơ̆ng amĭ iâu laĭ gah lăm brơi kơ ƀing ta. Ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô anai, ta pơư pơang bơni hơơč Khua Yang Adai hăng bơni kơ amĭ Maria. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Và giờ đây chúng ta hiệp với những người khẩn khoản nài xin Mẹ cầu thay nguyện giúp trong tuần tới này. 14 người xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. 14 người xin biết vâng theo thánh ý Chúa. 13 người xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. 10 người xin ăn năn trở về cùng Chúa. 10 người xin bền đỗ đến cùng. 13 người xin đi đường được bình an. 10 người xin cho có công ăn việc làm. Chín người xin cho mau trả hết nợ. Bảy người xin ơn đòi được nợ. 15 người xin cho gia đình sum họp hòa thuận yêu thương nhau. 13 người xin cho gia đình bình an. Bảy người xin ơn như ý. 14 người xin cho con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới thi tốt. 16 người xin cho khỏi ốm đau bệnh tật. Tám người xin ơn chết lành. 15 người xin cầu cho các linh hồn. Sáu người xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Chín người xin ơn cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Chín người xin ơn bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Hai người xin ơn sinh nở bình an. Ba người xin tìm thấy của cải. Và tất cả những tâm tình trong thâm tâm chúng ta, chúng ta muốn nhờ mẹ chuyển cầu, chúng ta hiệp với những người này để cầu xin mẹ cầu thay nguyện giúp. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô kwưh rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ brơi wơ̆t tơjuh pơanăp anai. 11 čô rơkâo hơmâo pran đaŏ gưt, gơnang kiăng khăp kơ Khua Yang. 10 čô rơkâo thâo kơhma̱l đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang. Năm čô rơkâo thâo krăn hăng luă gŭ tui pran Khua Yang. Tơjuh čô rơkâo dŏ kơjăp amăng pran khăp Khua Yang. Năm čô rơkâo thâo pap ñai, thâo pơhiam pơjŏng djŏp bruă Khua Yang jao brơi. 11 čô rơkâo rơnŭk rơnua amăng pran jua hăng amăng tơlơi hơdip. Dua rơpăn čô rơkâo hơmâo bruă ngă. Tơjuh čô rơkâo dưi hơmâo tơlơi sru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnŏng. Čơpăn čô rơkâo sang anŏ thâo hơdip rơmôm, thâo pơkhăp hrŏm. Sa čô rơkâo hơmâo ană bă. Sa čô rơkâo ba ană hăng tơkeng klă hiam. Rơma čô rơkâo ană bă thâo luă gŭ, preng hơkrăm hră, brơi rơgơi, dưi đĭ amăng tơlơi pơlong. Dua čô rơkâo gŏp djuai nao pơ ataih dưi glaĭ pơ sang. Năm čô rơkâo rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơbat. Pă čô rơkâo hơmâo bưng pơsuaih drơi jăn hăng pran jua. Rơma čô rơkâo djai hiam klă. Klâo čô rơkâo pơkom pơjơ tơlơi hơdip pô kơ Khua Yang. Sa čô rơkâo dưi hơmâo tui pran jua kiăng. Pă čô rơkâo iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp djuai rơgao laih lŏn tơnah. Hăng đŭm mơta dŏ amăng lăm ta kiăng amĭ iâu laĭ brơi, ta mŭt hrŏm hăng kơ ƀing pô anai kwưh rơkâo amĭ iâu laĭ brơi. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Và dù giờ đây chúng ta cùng với đóa hoa tươi trên tay và đóa hoa lòng của chúng ta, chúng ta dâng lên Mẹ để xin Mẹ đón nhận và chúc lành cho từng người chúng ta. Nhìn lên anh mẹ, tay bồng Giêsu, con như chợt thấy một trời yêu thương bao la. mời cộng đoàn chúng ta cùng quỳ gối để đọc kinh Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rup ƀô̆ mơta Ih brơi kơ kâo thâo, Ih añ kơ tơnap lu lin biă mă, Ih yơh Amĭ čơmah hăng Amĭ ƀing gơmơi. Hơnŭn tơlơi tơnap tap anŭn ngă brơi kơ pran jua Ih djai khăp pap đŭng tơlơi hơning bơngot gơmơi. Pran jua khăp pap anŭn kâo ƀuh ƀơi mơta Ih thâo khăp pap. Yua kơ Ih ƀu lăng ană Ih ôh, samơ̆ lăng kơ ƀing ană tơnap Ih ƀơi lŏn tơnah anai. Sa pran jua tơnap tap samơ̆ ƀu pô kơ̆ng khăp lăm ba hơ̆k lah. Hơnŭn hơ̆k mơak biă mă. Anai pran jua kiăng khăp anŭn jing pran jua sa čô amĭ tha hăng Ih. Pô čơmah thâo pap, anŭn yơh tơlơi alum prŏng prin đôč lah kơ ƀing gơmơi. Ơ Amĭ kiăng khăp, kâo kơkuh pơkŏ tơl ala tơda tơl lŏn kơkuh kơ Ih. Hăng ain kơjăp Ih ƀu lui rai kâo ôh. Rơkâo Ih pơđing tơngia mơ̆ng hiăp tơnap tap kâo ur đĭ kơ bưp kơ ƀon. Rơkâo Ih pơhiăp ha boh alum brơi kơ pran jua kâo đaŏ. Hăng brơi kơ kâo bưng hmâo iâu laĭ pran jua čơmah khăp pap. Ơ Maria, dra či čă yă yŏng, Ih mơak čơkă tŭ laih anăn Amĭ hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơĭt kơ Ih. Hơnŭn kâo kơkuh rơkâo Ih khăp pap gum djru kâo nanao, amăng djŏp anih dŏ anŏ nao, lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m bưp tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng mông či ploh pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo đuaĭ nao pơ Ih nanao. Kâo tui gưt nik tơdah kâo kiăng đuaĭ nao pơ Ih. Hơnŭn ngă brơi kơ Ih čai hmư̆ hiăp kâo. Rơkâo Ih brơi kơ kâo bưng yôm pran anai, thâo kiăng iâu laĭ hăng Ih nanao, hăng hmâo pran jua kơnang hơĭt kơ Ih kar hăng ană sang. Kiăng kơ Ih hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ, đah mơ̆ gum djru kâo nanao, hăng brơi kơ kâo bưng đaŏ gưt kơjăp truh kơ luč. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông či ploh pran. Amen. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih wai lăng pơgang kơ ƀu dŏ hrŏm kâo, pơgang kơ pô akŏ đing phun, kơ khul jơnum mơyang, kơ lŏn ia kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap, tuč rơnuč ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih pơagaih. Ơ Amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Anphongsô pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo Ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah plư thâo đuaĭ nao pơ Amĭ Maria. Giờ hành hương đã kết thúc, giờ đây chúng ta chuẩn bị tâm hồn để bước vào thánh lễ. Xin cảm ơn cộng đoàn.